Nyob zoo sawv ntxov hnub no peb tuaj mus dab tsi? Mus ua teb, dob nroj nplej. Hnub no vas thib 16 lub 6 hli 2019 na. Peb mus saib peb daim teb seb fab npaum li cas na, thiab cov nplej ho zoo npaum li cas thiab. Tsis tau tuaj mus txog li, yog tus lam nkawd lawv thaj tsis tau tuaj mus txog thawj hnub hnub no na. Daim teb thaum ub peb luaj. Nrog peb noj txiv mov kuam, tuaj tau txog teb twb tuaj noj txiv ua ntej lawm. Qhov ces no ntu noj a. Txiv mov kuam. Tsob no qab zog, tsob no qaub zog. Tsob no tsob tawv. Tshuav ib co ntau sab tid. Qhov no nrad txiv mov kuam no. Nkauj noj tsob tom no puas qab? Qab. Peb noj txiv mov kuam na. Peb twb tuaj txog teb na. Qhov ntawm no twb ua tag. Cov nplej zoo zoo kawg thiab. Ntsuab ntsuab no. Qhov ntawm no tus nyab nkawd twb tuaj muab cov pob ntoos no ua tag. Tsis tau dob cov nroj hauv tab sis cov me ais ces kav liam. Tuaj vuag cov pob ntoos uas nws loj zog ntawd kom tag. Lwm hnub cov me hauv loj tuaj mam li rov qab tuaj dob dua na. Thaj teb no yog thaj thaum ntawd peb tuaj luaj. Thaum ntawd peb tuaj luaj yog kab ntawm no kiag na. Ho peb noj su ces zoo li yog tim lub tsev tim sub thaum es peb tuaj luaj ntawd na. Thaum ntawd ces nkawd twb luaj sab tod tag, tshuav sab tom no ces peb tuaj luaj ib hnub puag nram tus laj kab nrad tuaj rau pem no xwb ces tsaus ntuj. Ces kab tom no yog kab thaum peb tuaj luaj thaj thaij tso rau hauv yom. Peb twb so txaus ces peb mus ua teb na. Nrog peb mus ua ke na, seb peb cov nplej fab npaum cas na yom. Kuv twb tsis tau tuaj txog thiab kuv twb tsis paub tias cov nplej tsis tau ua nws fab li cas, kuv mam li coj peb mus saib ua ke hais tias nws fab npaum li cas na. Kuv nyuam qhuav tuaj thawj hnub no xwb, txij li thaum uas luaj tes teb no tag ces hlawv tag kuv tsis tau tuaj li. Kuv tuaj ib zaug puag thaum luaj teb ntawd xwb. Puag tim tej tid yog cov teb qos ntoo a. Ho thaj pom zoo li yog teb tid yog lawv ib thaj teb cog nplej thiab. Tab sis lawv cov nplej tsis tau luaj li cov no na. Cov nplej ntawm no kuj zoo kawg thiab. Ntuj los ib vuag ib vuag nag ces nws cov nplej pib zoo lawm xwb. Cov nplej kuj tsis fab npaum li cas thiab na. Cov nplej kuj tsis fab npaum cas. Zoo dog dig thiab cov nplej no na. Muab cov ntsis ko mas muab mus rau nram es cov nrad nws thiaj nce nrad, nej li ces nce nplej tas li. Muab rab hlo kuv, nws thaum nce cav. Peb ib xyoos no peb tuaj dob nplej hnub no xwb. Peb tsis ua, nquag tiag tiag li. Peb tsis ua teb nplej ces lawv muaj tsheej thaj teb ho yuav tuaj ib hnub. Peb tsis muaj teb nplej ces peb nim no tau ua teb li. Hnub no mas tuaj pab tus tub tus nyab nkawd ua. Thawj thawj hnub uas tuaj dob nplej nyob rau xyoo no. Hnub no nyaj peb ua tag yom. Tau kawg. Rau peb ua teb na, dob nroj nplej. Tsis yog dob nplej, thaum ub mas lawv tias dob nplej tab sis tam sim no peb tias dob nroj nplej xwb. Ib tug dob nplej twb yuav nto kab no, twb yuav nto luag thiab. Hnub no tshav tsis kub thiab yom. Hnub no tshav ntuj tsis tshua kub. Tej ko yog txiav tsis laib ces kav liam. Fab fab li na. Fab fab tab sis mas. Dob nroj nplej. Lawv tias cov laus tias dob nplej no mas tuaj txog mas tuaj muab cov nplej tsom tau tej nplej muab rho pov tseg kom tag. Lawv tias cas koj rho nplej ces yus teb lawv tias nej tuaj tias kom peb dob nplej xwb no ne. Hnub no peb tsib leeg na. Kab no twb yuav nto luag, ua ib pliag ces nto luag ces rov qab mus pib kab nrad tuaj. Nyaj hnub no peb ua tsis tshua tsaus ntuj thiab. Tab sis fab fab li no twb cov ntsuag ntoo thiab cov qe mas tsis muaj, tab sis muaj cov niag hauv paus ntoo hlav. Yog paus ntoo mas heev tshaj li. Puas sab nej thiab na? Phab sab los? Hnub no tshav tsis kub. Hnub no los lom zem os. Leej twg nyob tuaj pab ua teb. Tsam no peb twb ua nto luag na, ua nto pem luag no ces so ib pliag. So ib pliag haus dej tso ces mam li ho mus pib kab tom ntug thiab. Pib kab tom nyaj peb ua tav su xwb tas. Tsam no puas tau tshaib plab na? Tsis tau tshaib. Hnub no tuaj ua teb tshav tsis kub thiab nkaus lom zem kawg li, yog muaj tej tug tuaj nrog yus ua ntshe haj yam lom zem. Leej twg nyob ces tuaj pab tus hluas nkauj ntawd thiab. Hnub no ob tug hluas nkauj ntawd, ua nkawd txawj txawj tham. Tuaj pab kuv, tuaj nyiam tus tod ces tuaj pab tus tod no na. Peb twb los txais ib qho ntawm no ua ntxiv twb nto na. Nto ces peb yuav pais noj su. Pais. Miab thaub. Miab thaub. Tshuav ib qho me nrad. Liag pais noj su tag mas rov qab tuaj ua ib pliag ces tej zaum tas. Kab tias 2 moos 3 moos tau tas. Mus nkauj puas sab os? Nrog peb pais noj su na, tav su 12 moos tam sim no. Peb tsis muaj dab tsi noj su, peb los ci cov txiv lws thiab cov dos no noj su na. Tsis muaj dab tsi noj li, ua ib hnub teb sab sab tab sis mas tsis muaj dab tsi noj li, los ci cov txiv lws no xwb. Txiv lws noj yog qhob noom ncuav kib. Tuav peb lub koj lawm. Ci ob lub ntxiv. Ib leeg ib lub xwb ntag. Tuav yam dos no ne. Noj mov tas. Koj yuav mab qos liab ciaj ciaj hauv me os, twb ntev no. Mab qos liab. Kuv kom pog tuaj mus cog na, kuv ua teb kuv twb tsis khoom cog, kuv kom pog mus cog. Pog nyiam tsis hais li. Nrog peb noj mov. Nkauj puas qab? Qab kawg li no na. no, tib tais txiv lws suav. Cov ntawm no yog txiv lws suav xya dos. Tais ntawm no yog mov ntse dej. Hom no yog nqaij, nqaij txhiab, nqaij ci. No yog yam uas qab tshaj plaws. Leej twg los yeej yuav tsum noj ua ntej qhov no. Phob no kuv mus de nyab nas ua txob kua li nplej, coj tuam phob no tais phob kua muag sib tw tawm tej khiav tuaj no koj sem tshuaj. Es phob no mus thab nim tso, tso diav. Es kuv me dag tias, es nyab zom tsis zawg no, no kuv muab rau kuv phob tag, kuv phob noj tag kuv phob quaj kuv me tias ntuj xav tias nyab thiaj los tsis yog, ntxhais tseem los yuav txiv. Ntxhais tseem los txiv, txiv kuj muag tawm. Kuv txob tus nplej, kuv txob quav tsuag ntse lawm. Nrog peb noj mov ua ke na, ntxim qab kawg nkaus li. Nrog peb noj mov ua ke na, ntxim qab kawg li os. Noj me me. Tiam sis peb twb noj mov tas na, tshuav tus nyab ntawm no thiaj tseem noj xwb. Noj mov tas so ib pliag ces rov qab mus dob nroj dua. Cov ntawm no twb dob tas, tshuav cov nplej nyob ntsuab xwb. Ub, yom, ntshe thaum ntawd zoo nkauj heev. Lub tiaj no, lub tiaj pem no rau kab no. Muaj ib kab ntsuab ib kab daj yom. Ib kab zoo ib kab tsis zoo no yom. Suav nram no mas zoo tiag, suav nram hauv hav no. Qhov zoo ces kuv mas yam kib qhov zoo, qhov phem los mus. Rov qab tuaj txog cov qos liab thiab qos ntoo ob hnub thaum uas kuv tuaj cog ib na. Cov qos tsw ha no mas zoo li lawm. Cov qos liab no los twb pib zoo lawm thiab. Tab sis mas nws tuaj tsis tas li kuv cog, ntshe rov qab tuaj cog ntxiv rau tsam lwm hnub tsis laib khawb. Cov qhiav pem no los nws kuj loj loj kawg li na. Qhiav mas ob peb hnub mas qhiav ntug ntug zoo zoo kawg. Cas dib iab twb txias txias ho tsis de dib iab mus noj li thiab lauj. Cov txiv lws suav no na, cov es puag ta ci noj na, liab ploog hos. Twb cov liab liab loj loj ntau ntau no xwb. Ob niam txiv ntawd ces cog tau tsob txiv lws suav no ces tuaj ua teb ces tuaj noj tsob no xwb na. Tuaj noj tsob txiv lws suav no, tej lub loj loj li no mas muaj nqaij xyaw mas qab kawg thiab os. Cas tsis nco qab nqa hnab yam tuaj de ne. Liab ploog no xwb noj los noj tsis tas li thiab os, cov txiv lws suav no na. Nws qaub qaub thiab ces nws muaj nqaij xyaw mas thiaj li. Luag tej tuaj pom mas luag mas ntshe thiab niag loj dhau. No cov txiv lws puag ta kuv pais de na, tsob niag loj loj de tau ib hnab yam no ntau no tab sis mas tsis muaj nqaij xyaw ces noj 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 tsis qab li lawm thiab. Ua yuv, ntog toj tas lawm. Tsis muaj nqaij xyaw ces noj noj los noj dhuav tas li, noj tsis qab li, tsawg zaus los noj qhov qub. Mov tas ces mus, mus ua tsuag tsuag kom tas thiaj li tso siab thiaj li dim tes dim taw. Tuaj ntev nqhis qhov noom lawm. Kuv peb niag khau no ntshe tsis xav kawg thiab mus tsev no, peb niag phem no. Koj saib tau liab, liab tsis kam liab saib kuv tau koj qis na. Xav tau neeg tsev. Saib niag khau no liab mas tsis laib ne. Ces kuv sab no tsis qab coj mus ziab no ntub dej. Noj mov tas tsis xav mus teb lawm. Nkees lawm, pw ib pliag mus dua. Tsam no rov qab tuaj pib kab no. Tuaj pib kab no ua tsuag kom tag. Tshuav kab no ces txaus peb puav nce toj xwb. Peb twb ua yuav tas lawm. Me thaub kab yuav ntos tiag tiag lauj. Yuav txog dab tsi cov pas no na. Ib lub qhov ib tug pas, ib lub qhov ib tug pas. Hmoob Nkauj, puas sab koj? Sab los? No muaj kuv tsis sab. Yog muaj ib tug tuaj ntxiv haj yam tsis sab yom. Twb yuav ntos na. Tshuav kiag ob peb tsob no, qhov pem pas tag peb twb ua. Tshav kub kawg nkaus li hnub no na. Tsam no peb twb ua ntos na, ntos kiag qhov no lawm. Ntos lawm ces yuav mus tsev lawm. Tsaus ntuj lawm thiab. Tshav ntuj no mas ua mas nroj tuag zoo kawg, tsuas yog tshav kub kub yus xwb os, nthua nroj nplej mas tuag zoo kawg. Tag lawm yog? Tag ces luag ntxhi. Rau lub tiaj nram no nplej zoo zoo ntsuab xiab. Cov ntsuab xiab li qhov muag pom nram no yog nplej zoo zoo es tiaj tiaj thiab ces nplej zoo tshaj ces ntsuab ntsuab. Cov los rau sab tim pov roob no nws zoo tsis heev. Nws zoo tsis heev ces nws thiaj tsis tshua ntsuab thiab. Thaum ua tas ces tsis xav au lawm. Peb ua teb tas ces peb los so zaum pawg lug no na. Zaum pawg lug no lam cua ib pliag mam li rov qab mus dua. Cua tuaj tau txias tiag tiag li, tshav kub kub no. Tshav twb qhuv kub kub qhuv ntaug kiag no. Yog, cas tshav kub es kub kub tshav ntxoov kiag ces ntuj los nag li os. Cas lub ntuj no txawv luaj li. Peb nram qab puag nram tuaj, nram tus nroog qhuav nrad ntag lauj. Peb twb ua tas tom tab sis mas hais tias cov suab tom no nws loj loj, peb rov qab los ua tom no. Rov qab los txog cov suab tom no tag peb mus tsev. Ntau heev li os, no puag sab tid lawm. Puag sab tid los. Tab sis nkawd twb ua tag cov loj, tshuav cov suab nws rov qab hlav. Tam sim no peb los ua tag cov suab, peb txiav suab tag ces peb yuav mus tsev lawm nawb. Hais tsi? Tsob quav ntsuas ntawm koj. Cov leej twg cog kiag tsam lub ncov pawg saud. Pais nawb, pais tsev ua ke lawm. Cog peb mus ua ke nawb. Hnub no ces tuaj li no lawm xwb, yuav tau mus tsev lawm nawb. Qhov nplej ntawm no mas zoo tiag tiag li os. Ntsuab xiab qhov nplej ntawm no na. Cov tom tej ces nws daj daj yam cov no, tab sis pem qhov no ces tib co loj siab siab sib txig zos xwb nawb. Saib tus hluas nkauj no kho lwm sab khau, tsis kho rau tu tag li. Muaj nyiaj yuav ces lam rau sab niag es. Sab khau tawm tawm li no. Tsis muaj nyiaj yuav ces lam rau sab khau no tuaj ua teb. Rau tas zaj tas zog. Tu tawm tag li tsis muaj yaj yuav khau rau li puas yog? Kuv twb tsis raum. Qhov no muab tus txhob hlais. Yuav mus tsev lawm. Tam no peb los mus tsev na. Ua teb tas lawm ces los mus tsev, lwm hnub fab fab mam rov tuaj ua dua. Yog tsis tas ces yeej tsis tau pais thiab na, tab sis twb tas lawm thiaj mus thiab. Yog tsis tau tas no tsaus ntuj mam li mus thiab.